ja ma olin mingi, mida? Ma pidin tööl olema. Esimene küsimus ongi, millised on sinu pere jõulutraditsioonid? No nii, nagu, mina olen ka jõudnud kaisa juurde lõpuks peale tööpäeva. Maarit on siin, Marleen on siin ja kaisa on seal. Minulik. Onneks. Viimased kingi pakid on pakiautomaatidest võetud. No jah, ma suutsin siis üks asja teha. Not looking the best. Tere tulemast järjekordsesse vlogi! No nii, täna on esmaspäev. Täna on 21. juba. Oh my god, ma ei suuda uskuda, kuhu see detsember läinud on. See on nagu linnulennul mööda läinud. Igatahes ma teen praegu oma meiki. Huh. Jälle, what's new? Mul on ülikiire päev. Ja ma mõtlesin, ma siis praegu alustan selle vlogiga. Tegelikult ma alustin selle vlogiga reedel. Ja siis ma jällegi ei teinud nagu mingit normaalset introt, ehk siis ma mõtlesin, et ma nagu nüüd juhatan kogu selle värgi sisse. Põhimõtteliselt siis reedel. Mul ei olnud erilisi plaane. Ma olin mingi, et ma olen kündesse, mul on küüned tehtud, mu käsi on valma, kui ma nägu veits, aga nagu nii ilusad, oh my god, nii mina, nii jõulud ja sünnipäev, ma peaksin seda ka rääkima, et ma olen siin detsembris ja veits ka novembris käinud Nixis abis tööl siis nagu jõuluajal, kui neil on kiiremad ajad ja igatahes istusin siis küüntas, veel kaks oli küünad, mõtlesin pärast seda lähen perele veel mingit kingitusi vaatama, mis mul veel puudu on. Ja siis, kell oli mingi kolm läbi, kirjutab mulle Helen, kes on Nixi siis juhataja. Et kas sa tead, et sa pidid täna muidu kella 3-8 tööl olema? Ja ma olin mingi, mida? Ma pidin tööl olema! Mul pole kunagi töö ära ununud või nagu ma ei ole mingi siuke mingi täiesti all over the place, mingi unustan asju ja ei tea, kus ma olema pean. See ei ole tavaliselt mina. Ja ma olin nii täiesti šokeeritud. Ma olin mingi, ma olen küntas praegu muidu. Ja siis õnneks enam ei oltki palju jäänud küntega. Ja jõudsin kella 4 siis tööle, aga see oli täiesti šokeeriv. Siis laupäeval tuli mulle väike õde külla, kes on 5-aastane. Ja siis me meisterdasime jõulukaarte ja siis Eena tegi mulle meiki. Ta oli väga elav, et ta saab mulle meiki teha, nii et ma panen need klipid siia. Nii, näed sa, see on selline kuldne paper. Aga tead, ma ei saa sulle seda tervet anda, sest ma tahan ise ka kaarte teha. Siit lõikame natuke mingid asju välja. See on roheline, sellest saab kuuse näiteks teha või midagi. Ja siis on roosa. Mulle kõige nimega meil on roosa. Ikkagi on roosa. Aga näe, ma mõtlesin, et kaardi ise teeme ikkagi valgest paperist ja siis lõikame siit juurde mingid asju. Sa võibolla võid kõigepealt mõelda, kellele sa tahaksid jõulukaarti teha. Ma tahaks teha Danielile. Danielile. Ei, Emmele. Nii, näed sa, siin on siin ole. Kas sobib nii suur või? Jah. Nii, Eena on siis valinud selle põsevuna ja selle Nixi bronze. Ma tahan seda. Seda? Jah. Eena valis cookie highlighti ja Eena valis siis Vibo Heartbreaker paletti. Ma ei mäleta, mis need oli. See on nüüd sära puuder, mis käib niimoodi siia kohta. Ja võib nina peale ka panna. Aga tead, alusta hoopis sellest. Kõigepealt alustame bronzerist. Ja see, ma kohe näitan sulle, kuhu see läheb. Selle pintsliga käib see. Nii, ma annan selle sinu kätte. Ja see käib, võib panna siia ja siia. Nii. No, kas nägid ka, et midagi läks sinna või? Jaa, läks siia. Siis sa võid natukene veel selle pintsliga vaata, ma näitan korraks. Ja võid natuke niimoodi teha, et siis see läheb ilusti laiali. No, võtta natuke veel. Väga hästi.
probleem . Kas nüüd lõpetan ? Jaa , võid lõpetada , nüüd sa võid siia kuskile panna . väga pehme . vaata , kumba pintsleid sa tahaksid kasutada . valge . valge . ja panna siia . Kas näed ka seda ? Jaa , natuke näen . Võid siis veel võtta , võid veel panna . oleneb , kui palju sa tahad panna , ma ei tea . No pane teisele poole siis ka . No , kas meeldib ? Jaa , väga hea . nii , siis paneme seda särapuudrit , mis annab sädelust . Väga hästi . Kas näed seda sädelust ? Jaa . Väga hea . võid natuke nina otsa ka panna , kui tahad . Ma panen korra prillid ette , et ma näeksin ka . Väga roosad põsed . Kas midagi saab veeda ? Jaa , nüüd me võime silmaloo värve panna . näed , sa võta see . No kas sa tunned , et sa tahaksid midagi veel teha või ? jah . aga mis sa , tahad seda spreid lasta ? No see on selline , mis siis paneb meigi kauem püsima , et kõik püsib väga hästi . jah . No siis vaata , siit tuleb välja see , pead sinna peale vajutama . Vaata , tead , vaata , ma näitan sulle kõigepealt . Natuke , ära nii lähedale näole pane . vaata , see läheb niimoodi . No kas ei tule või ? ei tule . Nii , ma aitan sind . Aitab nüüd . Kas tunned , mis lõhn sellel on või ? kas tunned , mis lõhn on ? arbuusi lõhn on sellel . kuhu see käib ? siia huule peale . käsi väris . No kas meeldib või ? jah , mis edasi ? ma ei teagi , no mis , ega siin rohkem väga palju polegi teha . sa oled juba peaaegu kõik ära teinud . kui sa tahad , siis sa võid mulle silma alla panna natukene niisugust beiži kreemi . kui silma all on tume , siis see võtab selle tumeduse ära . panen nüüd hästi natukene siia kohta . Nii aitab , pane nüüd , pane see tagasi . ja nüüd selle peab laiali ajama . selleks on selline väike , ma panen see kinni . ja nüüd sa pead sellega tupsutama selle laiali . Väga hästi . kas näed , et läheb laiali ? jaa . No ma vaatan ka siis . võtan endale peegli . oled kenasti mängitud . Kenasti mängitud . Kas midagi saab veel teha ? tead , rohkem ei saa . nüüd on juba , sa oled mind nii ilusaks teinud , et ega siin ei olegi rohkem midagi teha . Kena Kaisa . Kena Kaisa ja väga ilus silmameik . mulle väga meeldib . see on selline lilla . jah . nii et on aeg . paned kinni või ? tere , ma olen Eena ja Kaisa tegi mulle meiki . mina tegin Kaisale . ja Kaisa tegi mulle . ja Taiga . eile ma monteerisin videot , panin video ülesse ja ega ma vist rohkem väga eile ei teinudki . ja mis meil siis täna plaanis on ? praegu ma teen sellist glammimat meiki endale , mõtlesin , et nagu ma lähen täna Niksi appi , et siis võiks ilus meik olla , pluss üldse jõulud siin lähenevad ja ma tunnen , et ma ei ole üldse nagu mingeid glam meike teinud . millal siis veel , kui mitte praegu . mul on
vaja tegeleda koostööga, siis ma loodan juuksurisse aja panna ja äkki ma saan veel enne aastavahetust, sest mul esimene on sünnipäev ja ma tahaksin, et aastavahetusel mul oleks ilusad juuksed. Kuidagi nad on nii tumed, et ma tahaks rohkem nagu blond. Või noh, ma nagu ei tee midagi uut, nagu ikka ma teen need blondid triibud. Ja täna juba 21. ja ma polegi Lauraga rohkem jõuluturule jõudnud. Ja ma ei tea, kas me jõuame enne jõule, sest et mul on siin väga pisid päevad. Ma küsisin siis Instagramis teilt, et teie küsiksite minult mingid jõuluteemalisi küsimusi, minu mingite traditsioonide kohta võibolla või mida iganes jõuluteemalist, mida te tahate teada. Ja ma siis vastan mõne sellele küsimusele. Ja esimene küsimus ongi, millised on sinu pere jõulutraditsioonid? Ma pean ütlema, et mu pere ei ole tegelikult nagu väga jõuluinimesed. Ma mäletan juba väikses saadik, kuidas mu MC ja isi olid mingi... Oh, need jõulud on ikka siuke kommertspüha ja kingitused, aga mis seal see sügava mõte tegelikult aga on, et noh, meie pere ei ole kristlased ka ja noh, ma mäletan nagu seda juttu, aga ma tean, et mulle juba väikses saati väga jõulud meeldisid ja siiamaani väga meeldivad, nii et kohati ma tunnen, et see on nagu olnud minu kanda meie peres nagu, et oleks üldse siukest nagu jõulusust, sest et mul on ka kaks väiksemat venda ja pisike õde, et siis ma nagu, mida vanemaks ma sain, seda rohkem aga nagu nende jaoks üritasin tekitada ikkagi nagu mingisugust jõulumeelalu rohkem. Et meil küll alati on olnud kuus kodus, mis tuuakse detsembri keskel kuskil ja mingisugused jõuluehted. Et noh, selles mõttes nagu mingi meeleolu on ikkagi loodud, aga seal juures on aati siuke mingi, oh, need jõulud. Ja siis ma olen mingi jõulud! You know? Et siis nii. Aga noh, nüüd kui ma enam kodus ei ela, siis... Kuidas näeb siis välja meie jõululaupäev? See näeb välja nii, et ma lähen siis oma perele külla 24. Ja siis Emps teeb süüa. Emps ja Issi teevad koos süüa. Ja me oleme vist mingitel aastatel nagu piparkooke ka teinud, aga mitte alati. Ja siis ma tean, et me vaatame Lepatriinude jõule, et see on mul nagu siuke lemmik jõulumultikas vist, sest et see tekitab alati siukse nostalgilise jõulutunde. Ja siis viimased aastat siis mina olen läinud koos oma vendade ja õega Raekoja platsi, et vanemad saaksid siis rahulikult kingitused kuuse alla panna ja toidu valmis teha. Ja siis meie käime Raekoja platsis, väiksemad lapsed käivad selle karusselli peal, võtame klögi, ja võibolla veel ostame mingit piparkooki, midagi sellist. Siis me oleme vaateplatvormil käinud tavaliselt ja siis vaikselt koju tagasi suundunud. Siis me hakkame sööma ja ega peale seda sööki enam väga ei anna oodata, sest et lapsed on kõik mingi, millal me juba need kingitused avame. Nii et eks siis nagu lähebki kingitust avamiseks ka. Ja varasemalt me proovisime teha nagu seda, et peab mingi luulatuse lugema või midagi tegema selleks, et kingitust saada. Aga siis kuna iga aasta kõik tegid neid samu asju, siis nüüd me enam pole viitsinud. Ja siis tavaliselt kutiga peame kas siis eraldi jõule või käima nende tema pere juures, et kuidas kunagi ja vahepeal ta on olnud jõululaupäeval tööl. Ja noh, nii et see on nagu siuke erinev, aga minu jõululaupäev on alati samasugune. Keegi küsib, et kas mul oli väiksena jõuluvanalt selline soov, mida ma tegelikult kunagi ei saanudki. Kindlasti neid oli. Ma ei olnud see laps, kes sai kõik oma soovid alati. Kõigi mu vanemad andsid endast nagu parima kindlasti. Aga ma nüüd nii väga... Ma tean ühte asja. Kunagi olid need pratsi nukku pead. Nagu ainult see pea oli, mida ma ei saanud. Ja ma tean, et mu sõbranna sai selle ja ma olin mingi, oh my god, miks mina ei saanud? Milline on sinu ideaalne jõuluõhtu? Teate... Ma nägin seda küsimust enne ja ma mõtlesin, et tegelikult vist ongi nii nagu meil perega jõulud on. Kui ma saaksin nagu midagi muuta, siis ma võibolla nagu muudaks oma vanemad ka rohkem jõulusemaks või et nad oleksid selles jõulumeelalus rohkem ja suudaksid nagu rohkem rõõmu tunda sellest pühast, kui et mitte ainult mõelda, et see mingi kingi püha, sest noh, minu jaoks see küll ei ole. Aga muidu mulle vist väga meeldib nagu nii nagu on, et ma saangi oma perega olla. Perega veetmisaega minu oleks väga oluline ja seda ma jõululaupäeval teen. Nii et ma ütleks, et see ongi praeguses hetkes ideaalne. Mida sa jõulude juures kõige enam armastad?
nagu ma ütlesin, vist ongi perega veetmise aeg, see, et ma saan kingitusi teha teistele, mul on väga meeldid kingitusi teha. Mulle meeldib inimeste reaktsioone näha ja muidugi mulle meeldib ka sõbrannadega jõuluõhtuid teha, et see on ka nagu üli tore, see on siuke hoopis teistsugune vibe kui perega, aga ma vist ei oska lemmikud valida, aga ma ütleks top kolmes ongi sõbrannadega jõulud, kinkide tegemine ja perega ajaveetmine, et need on nagu mu lemmikasjad. Lemmik mälestus lapsepõlvest. Ma mäletan lihtsalt ühte sellist hästi õnne hetke, et ma olin vist, ma ei tea, 6-7 aastane ja esimest korda me pidasime jõule väljaspool kodu, ehk siis mu onu juures. Seal oli nagu terve suurem pere nagu koos ja hästi palju kingitus oli kuuse all ja ma käisin ja nagu vaatasin ja üritasin näha, mis seal kingikottide sees on. Ja mulle tundus, et ühe suure kingikoti peal oli minu nimi ja ma olin nii elevil, ma teadsin, et ma olin pratsi nukku soovinud. Nende pratsidega oli ikka minu lapsepõlves nagu palju teemat tuleb välja. Ja ma nii lootsin, et seal on see prats ja siis, kui ma selle kätte sain selle paki ja seal oligi see pratsi talvekomplekt, ma üritan sellest pildi leida, see oli nagu suur komplekt. Ja ma mäletan, et ma lausa ütlesin kõikidele inimestele seal, et ma hüppan praegu rõõmust lakke, et ma olen nii õnnelik. Ja see on nagu üks ere mälestus, mis mul lihtsalt on, et ma tundsin nagu sellist excitementi ja rõõmu sellest pratsist. Aga noh, nüüd muidugi vanemaks saades on nagu muud asjad, mis rõõmu tekitavad. Aga lapsepõlvest kindlasti on üks see. Kuidas sinu noormees jõuludesse suhtub, meeldib kingitusi teha ja nii edasi? Ta ei ole päris cringe, aga noh, pigem midagi sinna poole, et ta ei ole kindlasti nii suur jõulude fänn kui mina. Ja kingituste tegemine vist pigem valmistab talle stressi. Nii et, aga samas nagu kuskilt otsast talle ikkagi meeldib see jõulu, nagu siuke jõulumeeleolu ja noh, tal on nagu siuksed kahetised tunded jõuludega seoses, nagu ma olen aru saanud. Kas glasuuriga piparkook või ilma? Kindlasti glasuuriga, aga seda glasuuri peab olema nagu mõõdukalt, et see ei tohi olla nagu üleni glasuuriga, siis on too much. Aga nagu piisavalt, et anda seda magusust sinna juurde. Ja viimane küsimus, mul läheb juba väga kiireks, ma pean hakkama minema tööle. Kirjada, milline on perfektne jõuluklamm ja missugune aasta vahetuseks. Perfektne jõuluklamm on mul praegu näos. Sadalus, pruunid toonid, punane huul. Perfektne jõuluklamm. Aastavahetuseks minu arust sobib kasutada ka igasuguseid teisi värve, et ei pea olema siuke pruun ja neutraalne, hästi palju sadelust ja nude huulad minu jaoks vähemalt. Aga mul kindlasti tuleb teile ka aastavahetuse jaoks, / minu jaoks siis sünnipäeva jaoks mingi glam make tutorial, kuna mul on esimesel jaanuaril sünnipäev, siis ma nagu need kaks käivad koos minu jaoks. Ja I go all out, et nagu full glam. Aga praeguseks saab mul aeg otsa ja ma pean kiiresti tööle minema. No ei, minu olen ka jõudnud Kaisa juurde lõpuks peale tööpäeva. Maarit on siin, Marleen on siin ja Kaisa on seal. Nagu ikka, toite tegemas. Oppari! Siin taab mulle ühed kanakised kanna. Mitu kana seal on huvitav? Väike. See on väike. Maarit! Noniin. Oota, ma veel laulu panema. Oh my god! Kuuse jaoks ei ole vaja väga palju ehteid. Tema ootab lahkend maja, rõõma, mis on ehtne. Paksust metsast meie pärast toodi teda siia. Ta ei kasva meie pärast suureks mitte iia. Aa, nii sünge luuletus. Nojah, aga ma tänan selle paki eest. Juhu, mina tegin! Nii ilus! Aga mida ma vaatan? Ma tean, mis see on.
No nii, siin ma näen juba šokolaadid, ma mõtlesin, et šokolaadi tahaks teha. I have missed you, babes. Ots on highlight. Jaa, ma sain see otsa mingi aastaga tagasi. Ma olen mingi cheap, mingi Makeup Revolution. Ma kasutan, et see oleks see. Kas ma sain joiki kui küll? See oleks mu esimene. Päriselt. Jaa, mul ei ole kunagi olnud tegelikult joiki. Meida. Mis lähne on? Paradise Island. See on küll jää. It's my turn. Okei, mingi topelt ära pohja. Kingituse sees on kingitus. Ma on aihe. Väga nii jälle. Mis on? Primer keel. See on see, mis sul oli. Oh my god! Ja siis ma nägin, et sul pole ühtegi ühene. Juliitsa on kustav. See on ülihea primer. See on ülihea primer. Jaa, ma nägin ja siis kui kaisid on mõni peale, siis ma ei tea. Seal on story ka, miks see mäng. Kas see on see või? Kas on mingi FBI mingi uurimismäng? Oh my god! Midagi sulle. See on nii uus mäng, et seda ei ole keegi saanud. Tegelikult. Täna pandi välja. Ma see oli ainukene hele viini, mis ma leidsin. Oh, see täegu sobib. Nii hästi sobib. Mida? Kas see mu tulevasele koerale või? Ei, sa veini hoidid! Ma arvasin, et oh my god, kas ma saan koera ja see mingi kohku veel? Minulik. Onneks. No ma siis revin. Kas sa nägid Maariti storiesid või? Jaa. Ja ma kirjutsin, et ma vist tean, kes mu päkkapikka on. Sandru, ma teadsin kohe. Ma muidugi asin ka siis ära. Vaata, sa rääkisid, et sul on kasti vaja, siis sul on vaja, et mingi asi tuleks siit nagu paper välja, eks ju? Ma räägin, ma panen kõik kõrva taha vaata. Nii tore, nii armad. No nii, no nii, kollane. Väga hea. Kulub ära. Super kogi pallid. Amazing. No, tõid ja nüüd viid ära ka. Omge, üli nice. Cucumber Herbal Alcohol Free Toner. Täpselt, mida mul vaja on. Amazing. Metal kõrrad. Väga hea, väga hea. Need kaks vahel. Juba tänased käikulasta. Ei, siis ma ei maga. Nii. Üli nais ka sõike jõulune küünal. Annes. Mis vibes? Mis on väga tore. Ma olen väga õnnelik, kus sa nägi. Kõik läks täppi. Kaisa. Mis asja olnud teil saad siin? No tead küll, noh, kõigil on abi vaja tänapäeval ja eks ma siis aitan neid. Marleen. Kelle sa siia saatsid täna? Ma saatsin täna. Oma, väga hea sõbra. Mikke? Ma tunnen, et on abi vaja. Marit! Ma ei suuta sõike rääkimine juba. Aga Marit. Ma küsin su käest. Julgelt. Julge kahe oma stoppi. Äiesti. Kas sulle meeldib tänane koht? No eks ma siin olen pikkamat aega juba olnud. Ma olen juba harjunud selle meluga. Eks ta raske ole? Olge mausad. Ma olen igame. Jälle, eks ta raske ole? Ma olen igal pool raske. Ma olen raske. Mul ei raske. Et eks ma väiksest saadik olen tahtnud siin olla. Juba väiksest saadikuga. Aga öeldakse tunnista suurelt ja seda ma tegin siin ma olen. Paus! Kas sa arvan, et Maarit on spioon? Tead, mul on tegelikult siin kahtus, et äkki ei tegi maas. Marleen, jah? Ma ei ole nii hindel. Kuigi see Maarit vastab praegu on emale haige, aga... Aga äkki ta tõesti tahtis. Nagu see Kristiina Ojulant tahtis eluaeg saada välisministri. Välisministri. Nii et ma veel... Okei, lähme tõsme. Okei. Aga mida küsin? Kaisa, räägi mulle...
teeme nii , et esimene ring saab läbi ja siis nagu nagu võib panna stoppi , sest et muidu nagu me ei ole kõiki neid vastuseid kuulnud . Räägi mulle , et kas on vaja , et ma teeks midagi ? No see on su abiga , siin on siin alati vaja . Aga Kaisa mm . -hmm. Mitu aastat sa oled siin olnud ? Kuule , ma tegelikult äsja tulin ja mind vahetati välja , tead küll , Tõnisega . Tõnis, jah, täpselt. Ja siis Tõnis , noh , Tõnis juba , noh , tal oli aeg juba , sattus peaaegu ise kah juba sinna kohta . Maarit . jah . räägi , kuidas sulle , kuidas sulle su voodi meeldib ? Tead , see , mis sa mõtled , mis on kodus või ? See on täitsa hea . et ei kurda , ise ostnud ja ise kokku pannud ja . nüüd pean nagu vabandama , ma olen . ei, ma arvan , et Maarit  on ikka spaid . ma arvan , et Maarit . ma arvan , et ta on vanade kodus . mida sa hämad ? ma olen vettõde , mul ei ole voodi . mul on kodus . Nonii ja ongi Kaisa juurest koju minek , kõnni koju , sest et Kaisa elab mulle väga lähedal . mega tore õht oli , ülipõnev mäng oli , ma olin alguses mingi , ma ei saa mitte midagi aru . aga siis me hakkasime mängima ja täiega põnev oli  nii et väga soovitan . täna on 23. detsember ja kell on 12 päeval . hommikupoole tegelesingi siis sellesama vlogi editimisega , mida sa praegu vaatad . ja nüüd siis lisangi siia veel viimased klipid oma jõulude ettevalmistusest . ehk siis kohe lähme pakiautomaati , seal on mul mitu pakki . võtame need välja , käime kiiresti poes  ja siis tuleme koju tagasi ja pakime kingitusi . Nonii , poes on käidud , pakid , viimased kingipakid on pakiautomaatidest võetud . ja mul on siin advendikalendris veel noh , kokku on siin 4 pakki , praegu mul avada siis 3 , sest ma lihtsalt , mu viimased päevad on nagu nii kiired olnud , et ma ei ole jõudnud neid üldse avada , aga vaatame kiirelt , mis siin sees on . See vlog on juba nii pikk . ma üritan hästi kiirelt reageerida nendele . sest et ma ei tea , kes seda üldse vaatab . kui sa oled ikka veel siin , praegu vaatad seda vlogi , siis kommenteeri alla lumised jõulud . nii wow. , siin on mingi full kummikommidega pakk . Siis on siin mingi selline piklik , ma teen panused , et siin on mentos . ei olegi . siin on jällegi mu lemmik suhvali ja iiriskommid . siis on meil selline pakike . Nice , veel kummikomme . super . Nonii , ma hakkan nüüd oma perekinke ja kutikingitusi pakkima . aga kuna see vlog läheb täna ülesse , siis ma vist ei saa neid perekinke siia sisse jätta , mis ma neile kingin , sest et mu väike vend vaatab vahepeal muid asjad ja ma ei taha vist riskida sellega , et ta näeb , mis kingitused on . nii et neid ma vist näidata ei saa . nagu ma rääkisin oma gift guide videos , siis ma tahaks kõik asjad nagu panna kuidagi karpidesse ja just sellepärast ka , et näiteks mul on siin kutile siuksed flavor drops'id MyProteinist , mis on siis null kalorsusega , null suhkruga siuksed maitsetilgad , mida sa võid ükskõik kuhu panna . ja tal on need vanilli omad ja talle täiega meeldisid need ja siis ma tegin veidi research'i , et mis need , seal on nagu ülipalju maitsevalikuid . ja siis ma uurisin , miks need kõige paremad on ja leidsin , et maasika ja vaarika omad peaksid olema kõige parema maitsega  nii et need lähevad talle pakki .
Ja siis noh, mis ma tahtsin öelda on see, et näiteks siuksed asju pakkida. That's a nightmare. Nii et mul on siin mingisugune karp, millega ma olen jälle midagi tellinud. Ta ei näe üliapetiitne välja iseenesest, aga sinna on nagu kergem asju pakkida. Ja ma arvan, et kui ma panen sinna selle siidipaberi ka sisse, et siis pole hullu, plus nagu te nägite, siis see adventikalender, mille mu kult mulle tegi, ei ole väga siuke crafty, nii et vaevalt, et ta nagu üldse nii palju hoolib sellest. Mul tuli sponsored reklaamina ette kodukoi. Ma ei teadnud sellist veebilehte üldse enam. Nad müüvad igasuguseid koduasju, mis on vist eestimaised kõik, nagu ma aru sain. Ma tegelikult väga palju ei keskendunud, aga äkki oligi, ma ei tea, kas see sponsored reklaam oli nagu kohe selle küünlaga, aga see on piinakolaada lõhnaline küünal. Ja see on Eesti käsitöö siis. Ja see näeb minu arust selline nagu mehelik välja, no selles mõttes, et nagu obviously naisel võib vabalt siukse kinkida, aga noh, selles mõttes, et ta ei ole mingi roosa aega selline, et väga mehele sobilik, siin on siukene puidust kaas peal ja kuna kutile täiega meeldib piinakolaada kokteil ja ta teeb ise ka piinakolaada tagalt, siis see tundus nagu täpselt õige kingitust alle, et need on siuksed väiksemad asjad. Ta lemmik šokolaad ka. Ja siis põhikingituseks on siis kõrvaklapid, mida ma mainisin ka oma gift guide videos, aga ma tean, et tal on neid siukseid juhtmevabasid kõrvas sisaseid kõrvaklappe vaja. Oh, kuidas ma tegin researchi, miks seda oleks need nagu kõige paremad. Kuna tal ei ole iPhone ja Apple ja või nagu Apple'i tooted otseselt teda nagu ei koti, siis ma olen kui AirPodside peale isegi ei mõelnud, vaid üritsin leida siis mingit head alternatiivi ja vaatsin väga palju reviewsid ja need tundusid nagu olevat väga head. Nii et ma loodan, et tale meeldivad. Ja nüüd ma mõtlengi, et selle ma pakin eraldi ja ma ei teagi, kas ma panen siis äkki selle küünle ja need flavor dropsid kokku. Ma oleks tahtnud tegelikult nagu need ka veel eraldi, sest mulle meeldivad nagu see avamise excitement, you know. Aga ma vist panen nad kokku. Nii nüüd ma ajatsin see julla on. No jah, ma suutsin siis üks asja teha. Not looking the best. Aga mis ma tahtsin rääkida, pakkimise ajal ma küll tahtsin rääkida, aga ma olin nii keskendunud, aga ma ei suutnud, on see, et homme siis on 24. Kus ma pean oma perega jõule ja täna peame me kuttiga jõule. Aga ma otsustasin eile, et ma tänast õhtutega homset ei filmi, selleks, et ma saaksin olla ise hetkes kohal, nautida seda jõuluaega, et ma ei peaks mingi filmimise peale mõtlema, et siis ma lihtsalt võtan selle aja enda jaoks. Nii et ma siin kohal tegelikult lõpetangi ja ma tänan teid kõiki, et olete minu jõuluajale kaasa elanud. Et olete mu vlooge vaadanud ja nii positiivselt tagasisidet annud. See on mulle tõesti annud nagu nii palju kuidagi julgust juurde, et ka edaspidi vloogida. Jõuluvloogidega on nüüd küll siis selleks aastaks kõik. Siin kohal ma sooviksingi teile kõigile häid jõule. Loodan, et pühade aeg möödub rahulikult ja rõõmsalt. Ja näeme juba järgmises videos jälle. Tšauka!